Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu nafsin zaikatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamati, faman zuhziha 'anin nar faqad faza, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Qul lakum mi'adu yaumin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Qul innal mautal ladzi tafirruna mulaqikum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. To pakalebbi'ta, to matoa engkae hadere, iya wennie, wenni makapitunna lisunna to malebbi to matoatta, Hajja Mare, engka to makkeda Hajja Marhumah, Marhumi. Iyaro do engka silaokku mappagguru di Universitas Terbuka. Iyaro asenna sitongeng-tongenna Ibrahim. Tapi iyaro ko kamponna yolli Bera, Bera. Akhirnya Bera terdaftar di SD, lettu makkukue Bera matteru. Padahal Ibrahim asenna. Iyaro idi Ugie memang riolo asetta malampe, tetapi napake Ugi sehingga sipolo-polomi. Ya, sipolo-polomi. Engka sappo kaduakku Ahmad asenna. Tapi ri wettunna maggolo ri lapangangnge, yolli La Made, Made matteru lettu makkukku. Iya. Nah, itulah sebabnya. Sebelumnya, iyanaro narekko engka ana'ta makkukkue, ipallempu lalo yasenna. Iya, ipallempu lalo yasenna. Iyaro iya aseng sitongeng-tongekku, aseng malampe'na Muhammad Alwi Fatahillah. Tapi iyaro biasa wettukku massikola, yantara pole ri sappusekku, idaftar iya sekku ri sikolae, nauki makkeda M Alwi F. Iya tonaro maddekkeku ijazah. M Alwi F. De isseng aga iyaro F. Iya. Padahal uwitai uki'na korodo uki lontara, engka uki translate-nya bahasa Indonesia, ternyata iro sekku malampe Muhammad Alwi Fatahillah. Tapi ko ijazae M Alwi F. Iya. Tetapi karena saya luruskan di teman-teman, de naisseng tau ke aga F, mega ladde, wedding toi makkeda Patahudding. Ya, mega iyaro F. Wedding toi ni Fatmawati. Sehingga saya luruskan nama saya di semua event-event Muhammad Alwi Fatahillah. Nakia liwe'i lampe'na ga iyaro do. Waktu Gubernur Zainal Basri Palaguna, saya ketua senat itu waktu. Ada dialog di DPR Provinsi Sulawesi Selatan, Bema Pangara ketua DPR waktu iyaro, siruntuka Pak Gubernur. Makkeda ria, elokko menjadi topore. Ka tentu jenderal, ka jenderal gubernur. Saya mau, Bu. Nasengaja na malampe da sennu pappada sekku je SB Palaguna. Jadi kan Zainal Basri Palaguna itu SB Palaguna. Jadi Prof, bagaimana, jadi jenderal? Nah, singkat namamu MA Fatahillah. Sehingga di semua tulisan-tulisan yang terakhir, namaku itu M.A. Fatahillah. Ya, itu yang melengket M.A. Fatahillah. Banyak yang kirimi saya undangan di rumah, natulis Profesor Doktor Fatahillah, kai pesan iya katoma sipolo. Engka to nauki Doktor M.A. Fatahillah, kan katomi ero do. Tapi ko tau pole Segeri, ko sikampo wettukku maggolo biasa, lucu-lucu ero sekku. Nauki biasa to makkeda Ustaz Alawi. Alawi nauki. Iya, padahal kan Alwi. Kayak ero ini ya ko mabbahasa lontaraki, tidak ada huruf hidupnya. Yakko yuki pasti Alawi. Tidak ada Alwi kalau lontara. Alawi mi, na Alwi, Alawi. Ya, itu ya. Jadi, iya tu bahasa lontara masussa sero. Ipahattongeppi nappa yulle iseng aga bacana. Jamaah sekalian, saya antar demikian tadi untuk mengenang asenna tomatoatta Maret. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maccaritaka pole pabbata sibawa Aji, siaga ro umuru'na tomatoatta. Naseng kurang lebih 100 tahun. Luar biasa umurnya beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti tania appomi bawang, engka tona appona anakna. Saya yakin kalau lebih 100 tahun pasti engka tona appona anakna. Mabbettuang makkeda iya lapong to mate almarhumah Hajja Mare Marhumi, liwe'-liwe' rennunna iya wennie angkanna ri laleng kubburu. Liwe'-liwe' rennunna. Aga na mabbettuang makkeda liwe'-liwe' rennunna? Matenna marennu. Nigi-nigi tau nrewe'na ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natulu ipurio rennu angkanna tulu puji-puji asenna, macakkai tu ri laleng kuburu'na. Iga engka makkeda, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda makkeda, "Iza mata ibnu Adama," narekko mateni ana appona Adam, "inqata'a illa salasin." Pettu manenni amala'na passangadi tellue passaleng. Amal jariah, aja' naipa ibahas ya amal jariah, malampedangi matu. Iyaro ritella amal jariah tentu taneng-taneng peppedeceng pura engka napigau. Kemudian, paddissengeng engkae pura nappagguruang. Iya, sedikit saya ingin bahas, paddissengeng engkae pura nappagguruang, de' tu namakkeda guru pi tauwe na mappagguru. De' namakkeda guru pi tauwe na mappaguru. De' namakkeda tuang guru pi tauwe mappaguru ri sikolae, ritellai guru. Nakka iya tu paddissengnge, paddisseng kedo-kedo ada illau ri waja-wijanna, paddissengeng itu. Makkedai La Pagala Nene' Mallomo ri wettu engkanna mappaddissengeng lao ri ra'ya'na ri tana Sidenreng, iyatu ritellae ade' temmakkeana, temmakkeappo. Paddissengeng loppo iyae. Apakah kemudian iyaro La Pagala Nene' Mallomo guru? Tania. La Pagala Nene' Mallomo ada tuang to pabbicarana Sidenreng napasengngi ritellae, iyatu yasengnge ade' temmakkeana, temmakkeappo. Nappasengengngi makkeda, iyatu risengnge adile, de' tu namakkeda ana' appo pasini rupa tauwe waji adile. Nale nappasengengngi lao ri wija-wijanna, bahkan tania bawang wijanna malai passuke pagangka becci ri lebo'na iya tanae, termasuk iya muki ri disertasiku iyaro pappasenna La Pagala Nene' Mallomo. Tania guru. Tentu tomatoa malebbita ya Hajja Mar atau Marhumi, maega tu ada-ada pura engka napasengengngi lao ri ana'na, lao ri appona. Narekko ibakaki iya decenna ada pura engkae napodakki, napalettukakki, iyanatu paddissengeng loppo makkegunai makkukkue lao ri alena ri lalenna kuburu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, wa walidin yad'u lahu. Pallau doangenna ri wija-wijanna tau engkae rewe ri olona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tadi saudara saya battu ke Jeneponto di. Iya. Enjo batena bahasa Bugis sumpaje. Lucu-lucu ni langngere. Tetapi alhamdulillah, anu tau cerada mo bahasa Bugis. Katena iya, angin saja ke bahasa Makassar. Katena kapa, Pak? Oh, carade mi, baju pernah carade mi. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, wa walidin yad'u lahu, napaddiolo denre nakiringa Fatihah lao tinrota Haji Mare, jamaah dimuliakan. Inilah yang sangat penting ditunggu sepanjang hayat. Seorang yang sudah kembali di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de tu gaga nataje pasangadi pello doangeng. Taddappengeng ri olo marajata, saya tidak bermaksud merusak paham kita. Tapi di keluarga saya, saya katakan begini. Macilaka tu tau lisue ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau nrewe'enna sengengngi amala'na ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko iya para iyangngerangngi, narekko uleng sabangngi. Iya, taddampengeng ri olo marajata. Katu idi ade'ta Ugie, narekko uleng sabanni massuro bacaki. Iyapa yangngerangngi tau nrewe'ta ri olona Puang Allah Subhanahu, macilaka tu tau matoatta, saji-sajitta, narekko iyapa yangngerangngi, narekko uleng sabangngi. Macilaka iyatu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Iya tongengnge nasariakkangngi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja lalo ritettong ri munri sumpajatta, riolo de'napa ibacangangngi tau nrewe'ta ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka sewa wettu, engka sajikku pole Mangkaca. Pole Mangkaca. Teppuni kamponna, aja ni teppu senna. Engka sajikku pole Mangkaca, guru genne. Iyaro idi Ugie ko makkedaki guru genne, najama-jamanengngi jama-jamangnge. Iya, iya, di makkoro kapa, guru genne. Narekko tette 4 ni rarangnge, mabbarasanjini angkenna tette 10, malampe-lampe bacana. Jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Narekko massikkiri tau, wo, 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 makanja saddanna, maccenno-cenno saddanna. Narekko laoki massumpajang Juma, we, alena to imang. Iya, alena imang. Engkana seddi wettu itikkengngi ko pulisie. Naollika, "Ndi, tegaki?" Makkedaka, "Engkaka ri Jakarta." Nasa, "Awwa, belanu tu." "Tugas ya, tugas." Nasa, "Yakko nrewekki matu mai, Ndi, na, elokka sakit bese busuka." Ka, "Wah, magampa itu, Daeng, masa tommi akko bolana." Jadi lisuna engka waju kos. Ca Monas, ca Monas, Monas wellingangngi. Wellinganni lona bolana. Te daekku. Nasengi tikkengngi makkeda, "Oi, tekkeng magai?" Lokkana, lokkana ri kantoro polisi. Magaki tu dae, nakkamuki lalenna, Pak. Iya ka de nengka nalai pikkirakku, akkalekku, makkeda tikkeng abennakeng, tikkeng Cina pa ipoero. Itikkeng makkero de. Iyamiro, wah, manengka idi tikkeng na lise masigiki. Ya, makkero kira-kira akkalekku. Magaki tu, nasiyena wa ini solangka, magai. Tulu tellung reppa bawa wala natikkaka polisie. Kawe masolak kamu kita masa tulu tellung reppa iya pamaligai sigulu. Ko makkumi tu aga engkana tu tulu tellung reppa e. Saya belum tahu, saya kemudian menghadap kepada Kasat Reskrimnya. "Pak, kenapa saya punya keluarga masa tiap tali saja diambil, kemudian sudah 1 bulan dalam penjara? Kejam sekali Bapak, kebetulan mahasiswaku." "Yang mana?" Bilang, "Itu yang dari Segeri itu." "Wah, tidak, pencuri sapi itu." Astagfirullah. Lokkana siruntu. Makkedaka, "Tadi apa tulu tellung reppa yala dai?" Naseng makkui ndi he. Memang tulu tellung reppa wala, tapi lima kaju sapi ri munrinna. Awe. Idi tu susai tona mattama tona ke Kabar Reskrim untuk maleppeki, ternyata Iyaro tulu iyalae tellunreppa tapi lima sape ri munrinna. Ah, musolangi seddi. Iya, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ede lakuttoi tikkeng guru, guru, makanja bacana. Setiap narapi uleng Sabang, iya yole baca. Taddampenga riolo marajata, kira-kira narekko iya yolli mabbaca, mallau doangekki tonriwetta riolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania mai ede Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ituntu, kira-kira itarima de ipallodongenna. Maega ri kampongnge taddampengenga narekko engka guru baca, de isseng kira aga tu nabaca purani. Pakanja-kanjaki pallodongetta, narekko mallodongekki yolliki mabbaca, tau ri engkae massuro palettui pallodongenna. Jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sitongeng-tongenna paling makanjae, iyanaritu narekko engka tonrewetta, idi bacangangngi. Aga apa bacana? Saya ingin satu persatu. Makkeda makkuni, narekko de yulle pabbahasa Ara'i, ukiringangngi Fatihah lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Engka tau pole niatto battu ri Takala. Nakana ri nakke, "Wah, gampang dulu ja pro punna Al-Fatihah." Ko nakata koro antu Al-Fatihah labu-labu antu. Nakana, "Al-Fatihah, Al-Fatihah." Tena nakana kambanjo ndi, anjo Al-Fatihah, alhamdu sanggenna wala daling. Nakana bae alhamdu antu pale, te Al-Fatihah. Jadi Al-Fatihah itu alhamdu sampai wala dali. Kan banyak hafal alhamdulillahirabbil alamin sampai wala dali, tapi dia tidak tahu bahwa itu Al-Fatihah. Jadi ukiringangngi baca Fatihah lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Nigi-nigi massalawa, apalagi mallodongeng lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mantaji syafaat pertolongan di esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh. Kemudian kedua, ukiringangngi baca Fatihah lao ri sureng-sureng uruane makkunrai tuwoe namatemu, namate. Al-Fatihah. Bismillah, gantinna wala dalin. Yakko pabbahasa Ara'i, wal jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati. Al-Fatihah. Dua. Maka tellunna, ukiringangngi baca Fatihah lao ri sininna sajikku. Sajikku. Pa yakku teppu taseddi-seddi senna, bede, de, de, de. Malampe-lampe sajikku. Matewe makkunraina uruane Al-Fatihah. Nakenna manenni tu dosi bulunna narekko mabbaca anu tauwe, mabbaca engka tumpi-tumpi. Iya, dosi pulung nasengangi biasa, iya, dosi pulung. Na inappa namakkeda, ukiringangngi baca Fatihah lao ri tomatoakku ri tellae. Al-Fatihah. Bismillah gangkenna wala daleng. Ikiringang toni baca Fatihah lao ri aleta na ri wija-wijatta aga nakkattai. Aga nakkattai. Narekko eloi pasugi, ukiringangngi baca Fatihah lao wijakku, bare naduppai onrong lino deceng na deceng akhiratna. Al-Fatihah. Aja na taddampengeng riolo marajata, aja na siyattungka-tungkai lao Soppeng magguru. Aja na siyattungka-tungkai lao laingnge magguru. Sitongenna ko laoki magguru itu sitongenna tania pakkanre guru baru nappagguruang, tania. Ini saya ingin luruskan juga. Marepeka ri Mangkasara, nakanre ri nakke, anggota baru jo battu ri Patturu Kanja. Kebetulan keluarga besarku saya kong Patturu Kanja. Segeri Patturu Kanja. Imek masyarakat Makassar, Pattiro Kanja adalah ilmu babi ngepet. Iya, babi ngepet. Iyaro nasengnge Pattiro, keluarga na toma Pak Saiful. Keluarga na toma Saiful, de Pattiro Kanja. Keluarga na to Haji Sanu, Haji Sainu, ya. Istrinya, istrinya. Bapak sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksudnya begini. Iyaro do Pattiro Kanja menurut orang Makassar, babi ngepet, Pak, dissengnge sugi, namo de ajama. Oh, de Allah lengenna makkutu. Kebetulan Profesor Doktor Ipang Idris pole Mandalle, waktu S1-nya membahas tentang baca-baca pattiro kanja. Saya baca di tesis itu. Degaga, Pak, disseng sugi kro. Iyaro pallao doangeng pakku carana na majjamaki, napagguruki tentang mandi wajib dan lain sebagainya, fikih, nappa napallao doangki, bahasa Ugi'na mi, ha. Ayammi tu idi iyaro lokki magguru, menraleng tu teppeta narekko magguruki daripada idi runtu'i. Ye, menraleng tu teppeta. Coba gae, narekko loki magguru ri Soppeng, boe ibakeki iyatu. Narekko idi runtu'i, oi, de'na manu, de'na ibakeki iyatu baca-baca pallao doangengnge, narekko idi to manruntu'i. Nakia narekko nappagguruangngi tau, bae pura sidoko-doko musi. Batara sero iyatu jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga narekko engka tau lao magguru ri pattiro kanja, nasemmuni babi ngepek. Bukan begitu jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ada di Pampang, ya, di Pampang, iyaro Deng Bollo engka ana'na narkoba, engka ana'na narkoba. Yakko cappu si iyaro narkobana sembarang, nala ko bolana nabalu'i. Iyaro doi'na Deng Bollo, tulu lennye'na, lennye'na de' naengka gaga pangeng tama bolana. Namo nasobbu doi'na lennye' to, makkeda Deng Bollo, "Ai, ngapa labbu si menni apa-apa iya, niasseng pattiro kanja mange ri ballaka." Begitu itu jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, niasseng pattiro kanja mange ri ballaka. Kemudian, sisala-sala sedde bolana, apa tulu nasemmuni iyaro sedde bolana, babi ngepek. Makkeda iyaro ana'na ku iya, abang asenna. Prof, anti kamma natala busu apa-apanna totoangku, kette pattiro kanja ngallei. Manna napotungi Quran, lanyattongi doi'na, nakkana nakke ngallei. Coba, jangan dibilang. Namuna asenna patenreki Quran iyaro doi'na tomatoangku, de'na masolang lamarinna, lennye' to doi'na, nasaba tania pattiro kanja mala, iya malai. Jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Sisala-salaki nassabari, de' issengngi pallaungenna seddie jama-jamang. Inilah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan dalam surah Al-Isra ayat 36. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fala taqfu ma laisa laka bihi ilmun, innas sam'a wal basara wal fuada kulla ulaika kana anhu mas'ula." Aja lalo ri seddie rupa tau poadai, pegaui, tasseddie pangkaukeng ri laleng de'na gaga paddissengennu ri lalenna jama-jamangnge. Inna sama, sitongettonna makkalingae, wal basara, muitae, napahangnge otak nennia atinnu, mo wangoloang maneng tu matu ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko engka ceddi kejadian, aja na langsung iala kesimpulan makkeda babi ngepek dan lain sebagainya. Tentu harus kita selidiki, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin kembali. Jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, pallau doangeng narekko iya de pallau doangeng baca Fatihah, paddipunnai Korangnge tulu ribaca ri lalenna ri munrinna sumpajatta, maka agi-agi yallau ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napallomo-lomoyakki tu. Agi-agi yallau, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko meloki paddissengeng laris balu-balutta, ya, aja'na kilao-lao, aja'na kia guru-guru laing. Baca Fatihana bawang, ubacangngi Fatihah lao ri aleku na sininna jama-jamakku, momare napabbarakke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, utarima nasibawa madeceng, insya Allah. Jadi jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ada suatu waktu, iyaro wettukku makkuliah biasa ko ri Bandung, di Universitas Padjadjaran, engka seddi wettu poleka Bandung lao ri Jakarta, di depan kantor DPR engka jembatang, yang jembatang pallettongeng. Iyaro wettukku malletto ri jembatangnge, engka tau mappale-pale. Engka mappale-pale. Ukoti kantokku, 3000 bawang isenna tansu warengngi. De, iyaro laleng atikku makkedai, pasti kasi-asi iye tauwe daripada iya. Pasti lebbi bebe iye tauwe daripada iya. Pasti lebbi parellu iya tauwe daripada iya. Iyaro mompo ri atikku nennia ri akkalekku, sehingga iyaro doi 3000-e, iyaro bawa doi warengngi. Jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Pura wareng nappaka lao ri olona kantoro DPR, maega bulo banua iyaro koro laona tudang-tudang. Engkamuni iyaro ritellae Muhlis Tapi-tapi. Silaokku biasa di Botolempangan Himpunan Mahasiswa Islam. Silaokku biasa koro. Muhlis Tapi iyaro wettue ketua KPU Maluku, ketua KPU Maluku. Makkeda ria. Kau, saya bilang, kau tapi. Betul. Dia bilang sama saya, "Gimana S3-nya?" Saya bilang, "Sementara sekarang ini dalam penyelesaian studi. Sekarang dalam penelitian." "Gimana Maluku?" "Alhamdulillah masih proses," katanya, menjadi ketua KPU di Maluku. Tidak lama kemudian naollika manre. Weh, betul, Bu. Naollika manre, manre na silaong. Purai manre, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, naollini ajudanna engkae silaong loro Jakarta. Naolli, "Sebentar, nakabemi." Naale tase'na iyaro nasaleppangngi ajudanna, narui amplop sikola. Iya. Bayangkan ko amplop sikola. Iyarekko amplop putewi, paling tanre. Paling tanre 1 juta. Amplop sikola, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sekedar anu ya, sekedar uang taksi. Dalam hatiku, mana uang taksi kelompok sikola? Jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Setelah saya tiba di rumah, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, 30 juta isinya. 30 juta, padahal iyaro denre 3000 mi bawang wabbereang ri tau engkanna mappale-pale ri tengngana lalengnge 3000, 30 juta pawale'na nabbereang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Wassele'na baca Fatihah. Ri tungke-tungke munri sumpajang mallakko ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang, makkukkue namoni pegawai negeri ka, engka gajiku tapi massikola ka, parellu ke mega idi, tolong ka Puang. Alhamdulillah, jamaah dimuliakan, nabbere Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi wettu umma'na Nabi Musa mangolo dua tau, mangolo dua tau. Ceddi elo kasi-asi, ceddi elo sugi. Mangolo ri Nabi Musa, "Ya Nabiullah, magako ellau doangekka ri Puammu Musa? Bare iyaro waramparakku weddingngi kurang, liwe egana. Liwe egana." Makkeda Nabi Musa, "Wa magampang sermia tu kelo ko paccapu waramparammu. Sukkuruko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, abbage-bageang itu sininna waramparammu. Pasti malemma nyawamu." Lisuni, lisuni. Engka si ceddi mangolo, "Musa, magako? Allau doangka ri Puannu, bare ulle toiro kasi madeceng-deceng onro linoku. Liwe-liwe kasi-asikku makkukkue Musa." Naseng, "Oh, gampang ya tu kalau ko sugi. Sukkuruko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia abbereang waramparannu." Lisu to, lisu to. Sitaung, 2 taung, 3 taung, siaga ittana engkai mangolo ri Nabi Musa paringeng. "Musa, magasikko? Ai, salai biasa pallodongennu nennia anjurannu lao ria makkeda narekko meloko kasi-asi, abbereangngi waramparammu, sukkuruko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro pigau sininna waramparakku, upassui sekkana wabbereangngi, nappa sukkuru lao Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napede maega makkukkue. Pede maega makkukkue, salai pallodongennu Musa." Engka si ceddi mangolo, "Musa, salai pallodongennu." "Magai?" "Makkedako biasa narekko meloko sugi, abbereangngi waramparammu, sukkuruko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upagau toni Musa, nakia de siseng gaga mangkaika, namo pangelli bale, de to gaga singini, sehingga iyaro padduntuku uruntue 1000 rupiah, ucelengi. Kasi 2000 ucelengi, lettu makkukkue de nengka nagenna Musa, salai pallodongennu. Salai pallodongennu." Turunlah ayat dalam surah Ibrahim ayat 7. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Bettuanna, nigi-nigi sukkuruki pabberena pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itambaiang itu nasaba sukkuru'na. Nigi-nigi mingkari kapereki pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pede mapeddimi tonro ri linona, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko meloki sugi, sukkuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala seddi bawang tu nallau to mate ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettu engkanna na malaikatul maut melo jempui. Iyaro ritellae nappasenna ceddi nallau. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Munafikun ayat 11. Alladzina yunfikuna, ya ayyuhalladzina amanu, e sininna tau mateppe'e, ilalenna iye aya'e makkedai, "Walan yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun." Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ceddi tu bawang nallau tau engkae lo lisu na ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu melo'e massidekka. Melo'e massidekka. Jadi narekko meloki sugi, meloki madeceng onro linota, assidekkaki, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Pada denre umma'na Nabi Musa alaihi salam. Jadi iyatu baca Fatihah bawang narekko madecengngi ri aleta ri munri sumpajatta, de' madecengngimi tau lisue ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk idi bacengngi Al-Fatihah, lebbi-lebbi pa narekko ibacanga memengmi Fatihah, deceng rilo ri lino ri aleta, nennia deceng ri akhirat, pasti napaduppaiangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappai baca Al-Fatihah ya. Nappai angke'na tau riolo, tau lisutta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko lisuni tau engkae napujai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' tu gaga natajeng passangadi pallau doangeng. Kebetulan saya salah seorang pengajar di Universitas Muhammadiyah. Tentu di sana banyak yang dibid'ahkan. Ya, banyak nabid'ahkan. Termasuk di antaranya narekko mappassadiaki anre nappa yolli guru, biasa nabid'ahkan. Ya, nabid'ahkan. Gau baru naseng. Tetapi narekko mappassadiaki anre, tania maakkatta anre, elo'nami kurennu manre, ka de' mana magaga. Cuma iyaro denre guru engkae yolli padeceng lalo, wedding matomma garita makkeda itarima pallodonganna guru engkae mabbaca, jamaah yang dimuliakan. Narekko de' idi bacangangngi, idi bacangangngi. Ya, idi bacangangngi pertama. Yang kedua, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu yanrewe'na tau matoa malebbita, nenne' malebbita, Haji Mare atau marhum i. Iyaro narekko engka inrenna, kilappakiangngi iya wennie. Narekko matane-tanei sininna wija-wijanna, addeppungekki paleppe inrenna. Nasaba tagattungngi tu amala'na tau engkae lisu ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko engka inreng nasalai, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Immang iga inreng tongeng-tongeng atau inreng gau tassalana nassabari masolang atitta nasaba pangkaukenna. Ya, mungkin engka ada-adanna, mungkin engka pangkaukenna namapeddi atitta. Yallaui ridi manenna ipalappakiangngi, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natulu pigauki atau tulu irampe, rampe decenna. Nasaba iyanatu passalamai palemmaki pappebali lao ri gau engkanna ritanai pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko melokki malemma, baluwi pakkutanana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man rabbuka?" Ya, "Man rabbuka?" Maka kipadecengini makkukuede idi tau engkae mupa napinrengngi umuru Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipakkuli-kulingi nasibawa deceng, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul imani man ta'allama annallaha ma'aka ma kunta, haitsu ma kunta." Ya, haitsu ma kunta. Sideceng-decenna rupa tauwe. Ya, sini, Pak. Ini saudara saya ini. Jauh lebih profesor ini daripada saya. Sideceng-decenna tau mateppe'e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko ri laleng atinna napuriati makkeda tega-tega lao, engkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala minrui ri laleng pangkaukenna, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba tegaki tu tega lao, engkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami idi issengngi ga, yajeppui ga makkeda engkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ridi. Narekko yajeppui, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, maka iyanatu naseng Nabitta tau sideceng-decenna tau mateppe ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya narekko tau mateppe ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de tu nakkedo ja, nasaba engkannami polisi mitai. De tu namakkasolang, nasaba engkannami tau mitai. De tu nagau makkasolang, nasaba matau'nami tarungku. Nakia maggau decengngi, maggau kanjai, de nakkasolang, nasaba najeppui ri alena makkeda engka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mitai. Dalam surah Al-Baqarah ayat 32, "Inni a'lamu ghaibas samawati wal ard." Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naissengngi engkae talle manyata, naisseng toi makkeda iya engkae de ripigau'i, natampue ati, najeppui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkue engka CCTV-na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka CCTV-na. Nasoting manekki makkukkue. Iyatu CCTV-na tokoe iya engkae nala, iya tommi tu engkae riolona. De allalengenna nala CCTV nabbokokie kamera. De naulle nala iyatu nabbokokie kamera. Iya tommi tu riolona nasoting. Nakia CCTV-na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sotinganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalai riolo, rimunri, sedde, riase, riawa, massobue, nala maneng, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Tegai adanna makkedae, maega ri lalenna Kurangnge pannessa-nessa CCTV-na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya surah Yasin ayat 65. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna." Iyanaro essoe ipatarakka manengngi atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yappita manengngi pangkaukenna purae napigau, makkedani jarinna, iyana jari, jari bukka lapaleng, iyana aje, aje ipake lao mangaji. Narekko tasalai pangkauketta, maka makkeda jaritta, iyana jari, jari kajeppu-jeppu. Jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang katakan demikian. Mappattongenni ajeta, iya mettona tu jari kajeppu-jeppu. Jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ibukai surah Yasin ayat 65. Rikira-kira iya ri linoe, narekko runtu'ki deceng na ipatirimaiki decetta pole ri atau, maka tentu luar biasa pappadinnyamenna nyawata nasiba ipatarimatta hadiah. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Insyiqaq ayat 7. "Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi," maupe'na maupe' tau engka tarimai amala pangkaukeng decenna pole ri atau, pole ri atau. Nennia macilaka na macilaka tau engka tarimai pangkaukenna pole ri abio sibawa pole amunri, pole ri munri. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, dalam surah yang sama ayat 10. Jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ko lino yaede narekko masemme boloki aga ripigau. Tentu laoki melli pabburang, prokol, stopol. Narekko masemme-semmeki paracetamol, mega paracetamol ko Jakarta. Sanru-sanru ni ko tasi, iyaro do paracetamol di sana itu. Karena Teluk Jakarta sekarang tercemar dengan paracetamol. Paracetamol di sana itu. Jadi narekko masemme-semmeki paracetamol lao yelli. Masemme boloki, cepat kita bertindak agar iyaro engkai lasa kennaki magatti baja. Iparakai aleta ya, minungki cani, minungki tello manu, manreki kaju, makanjae supaya gizi masuk dalam dirita. Kita pelihara diri kita ini agar sehat, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Tentu maupe tau engkai parakai alena ri lebo'na iya tanae, nariesso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mantaji sabbiwi ajena, mantaji sabbiwi jarinna, mantaji sabbiwi matanna, mantaji sabbiwi doccilinna ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Puang. Aja kasi ipattamangkakka ri api paccallata iyatu. Iyanatu dacculi-dacculi, kaculi-culi nakkalingana, "Wassalatu khairum minan naum." Tabbalikangka moto ri atinronna, magatti makkeda, iyaro pale sumpajangnge malebbi makanjai daripada matinroe. Aja lalo, Puang, aja lalo, Puang. Iyanatu watakkalena naparakai ri lino, nennia napedecengngi suju ruku lao ri idi, Puang. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu narekko itarimai pole ri munri atau pole ri abio, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi. Pole ri abio atau pole ri munri, tentu tu makkedai, "Aga pi bebas tes bawang ni kutue. Aja'na wawancara. Aja'na de'gaga wawancara. Tidak ada tes psikotes. Langsung saja bebas tes masuk neraka." Nasaba iyatu biasa wettunna makkeda, "Hayya 'alas shalah." Ai, cawe'na masigie, de'na engka naita sumpanna masigie, nakia narekko belana pintu mall, dia tahu hafal persis, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebatnya badannya, fisik lari setiap saat. Tetapi ketika hayya 'alas shalah, mapeddi alalena, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga egana belana sininna iyatu bolo-bole, macawe maneng ri alena. Macawe iyatu Grand Mall, macawe iyatu Matahari lao ri alena. Nakia cawe'na masigie, mabela lao ri alena. Iyanatu namakkeda, bebas tes saja masuk neraka. Dalam surah Al-Insyiqaq, jamaah yang dimuliakan, ayat 10. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi. Jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba tentu pada denrena pongki sure-sure tangkai protokol. Kita ini yang masih hidup, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Maitta cinampe'na, malasa magala'ta, matoa malolota, de' rissengngi kede maga rilisu ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko tomatoatta Haji Mare atau marhumi, 80 atau 90 tahun, 100 tahun lebih, rewe' ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita tidak tahu besok atau sangadi. Baja sangadia, kita tidak tahu, jamaah dimuliakan, nasaba iyatu ritellae matengeng, narekko narapini passukenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tempeddingngi ri sorolla riolo, ri ramunri, tempeddingngi ri lessera namo simata jarung. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah As-Saba, ya, As-Saba ayat 20, ayat 30. Kullakum mi'adu yaumin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Narekko narapini passuke'na atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'tu nawedding rilesserang namo simata jarung. Lisuki hassengengngi amala pura engka ripigau. Maloloki lisuki, matoaki lisuki, magalaki lisuki. Malasaki lisuki, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu umurutta pura napattentui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, to massu'mi tatajeng ri lebo'na iye tanae. Rahasiana mitu, rahasiai. Nasaba menenna tania rahasia. Isseng kede siminggu mani mate tenreki. Iya, tenreki, oh, kira-kira dia lewat tinro. Maega siminggu mani he. Iya, kira-kira begitu. Untung Allah Subhanahu wa Ta'ala naharahasiakan iyaro ritellai mate. Iya, nasobbi iyaro ritellai mate. Nasaba menenna de nasobbi wai, masolangngi. Nakka jama-jama, baja, namacawe ni. Namacawe ni. Ye, untung Allah disembunyikan, dirahasiakan namanya mati. Sehingga meskipun Cina koki lalengnge mate, mate, naleppoki atau aga dan sebagainya, tetap ki bersemangat mulai nasaba de risseng keda amatengeng ilokkai. Nappa iya tu ritellai matengeng, aja ni masara narekko mate kopiki. Aja nai masara narekko mate malasaki. Aja nai masara sininna mate amatengengnge nasaba passuke'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahun 98, ye, 1998. Iyaro ri Sapanang, Pasui, Kelurahan Sapanang di Bungoro. Iyaro oto ancale, katu oto ancale, tanre, palluru semeng, ye, trailer. Leppe'i bansere'na, leppe'i rantena bansere'na, nalulu iyaro bansere'na, luppe menre, luppe menre, tau makkita-ita ri olona telvisina nageppa mate. Tanageppa mate, bukan 2000, 2004, 2004. Matinro ri olona telvisie. Na iyaro denre o bang oto leppe'e, nalului banna, naluppe menre, nageppa tau matinroe ri bolae ri olona telvisie makkita-ita. Pura nappattentuni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Mate naleppoko bang oto." Iya. Mate naleppoko bang oto. Namokkoko bolanu nasaba bang oto mpunoko. Mate ri bolana jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ye, mate. Iyaro Gayatri, ye, Gayatri, 14 bahasa naisseng. De'pe rekeng bahasa Ogie, bahasa Ambonge, bahasa Mangkasarae, bahasa luar negeri. 14 bahasa luar negeri naisseng. Wettunna lao ri Thailand, maega utusan-utusan dari negara lain tidak tahu bahasa menceritakan pengalaman atau negerinya, dia tampil sebagai juru bicara. Cina, ai, alena si mabbicara. Inggris, alena si mabbicara. Arab, alena si mabbicara. Buka mi di YouTube, ada itu Gayatri 14 bahasa. Mate olahragai, ya olahragai. Di Taman Safari di Jakarta, sedang lari-lari meninggal. Makanya kalau dokter, ada dokter di sini, wedding tomma tu yangkalinga, makkeda olahraga ki lari-lari. Ya, wedding matu yangkalinga supaya sehat ki. Tapi yajeppui makkeda aja lala ipuriati dalam aleta makkeda narekko sehat ka de umate. Musyriki itu musyriki. Nasaba egana to olahraga mate. Mabbulu tangkis di Pangkajene mate di baru tugas Pak Harya di Pegadaian PKI. Iya, Pegadaian PKI bertugas orang Pangkajene olahraga main bulu tangkis mati jamaah di belakang sana. Haji Masaid main bola mati. Jadi namanya kematian bukan karena kita olahraga. Kalau olahraga, Allah lengenna mateta, iya tunan. Kiai Haji Jafar Rahman matei pada saat dia bacakan ayat surah Al-Mulk ayat 2. Iya, ero nabaca. Alladzina khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Innallaha azizun ghafur. Iyaro nabaca. Iyaro bettuanna iyaro ayat e, adanna Puang Subhanahu wa Ta'ala, majeppu sitongeng-tongenna tuo amatengengnge, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancajiwi, nauji ko lao ri sininna atanna, bare maggau decekko, iyaro bettuanna. Nabacana iyaro do, langsung mate. Kita bisa buka di YouTube pada saat haul orang, suaminya Gubernur Jawa Timur, Hafifah Indar Parawansa, napigau'i esso sisebbu amatengenna lakkainna, iyaro baca Korangnge mate jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz Rajuan, makkatobba ri Paccelang, makkatobba ri Paccelang. Nabaca katobba keduana, meddu inno, iya to nappalaung. Iman Arifin ko Jalan Bolu, massumpajangi, massumpajang Isa, dena naoto menre, celle-celle una, lampe makkuna iya de wacana, tau mate pe riolona. Jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, inilah kematian-kematian saya kira husnul khatimah. Tentu tu meloki mate husnul khatimah. Tentu tu meloki mate naccappuri deceng. Iya mate naccappuki deceng, saya ingat waktu kuliah, Pak Syekh, ya. Iyaro wettutta biasa makkuliah, Narekko tette 4 ni arawengnge, issanni bereta menre wirinna tettanae. Engkana balirako taddole-dole ko. Kemana ni tello aga icca menre wirinna tettanae. Itajengngi otona La Makmur, pole barro oto cella, moli pimpin lagi di lada. Iya to La Makmur, iya tajengngi. Iyaro La Makmur narekko napauni otona pimpin lagi di lada, kene Makmur, engkana onro iyaro masadiangaki. Aga pia sadiana iya. Engkana berekku purana cemme, langsung penre, langsung nalaloakka. Engka tokko bonto-bonto, ipuoni ni pimpinna, de pura-pura cemme, salai, salai, salai. Isalai jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira narekko malakal maut datang sekarang ini, narekko de gaga pasadiata, de nasalaiki. De nasalaiki. Yakko La Makmur nasalaiki. Nasalai. Tapi narekko malakal maut datang sekarang, de nasalaiki. Ai, pasti najempuki. Narekko de gaga persediaan. Loki maga jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ko laoki Jakarta, tellungngesso, duangngesso, limangngesso, tentu risseng, oh, siku balanca, siku doi tiwi e. Limangngesso, narekko akhirat, de na gaga lisutta. Narekko de gaga passadia jamaah dimuliakan, tentu tu su'ul khatimah kiatota. Makana makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Bokoko, boko temmawarie jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boko temmawarie iyanaritu boko pangkaukeng engkena perintah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin singgung sedikit sebelum mengakhiri. Iyatu sanre'engngi sininna bokotta, sanre'engngi sumbangatta, sanre'engngi puasata, sanre'engngi sekke'ta, sanre'engngi hajitta, sini-sininna pangkaukeng decetta, engka pa attaronna, na engka tu itarima esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko de'gaga taronna iya denre hajitta, de'gaga taronna sekke'ta, de'gaga taronna puasata, de'gaga passio'na sumbangatta, tabbure-bure jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro riolo wettunna ase yangala, narekko mallempa ase matteppaki natabbure, we, teripeddiki. Ya malewa ka iya la mallempa, lempakangngi angalanna iyaro tomatoae. Narekko de' madeceng sio natabburai, de'gaga susah. Tabbure-bure tudu ko de'gaga passio'na amala'ta. Tabbure-bure tu narekko de' attaronna amala'ta jamaah yang dimuliakan. Na iya tu attaronna amala'ta sumpajang. Iya. Attaronna tu amala'ta sumpajang. Taddampenga riolo marajata. Ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sini-sininna atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mantaji sabbi ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tau ri lebo'na iya tanae, de' naruku suju, nasaba makanja mi gare pangkaukenna, ette-ettena, sini-sini pangkaukenna makanja maneng, sehingga de' naruku suju ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipatettongngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, iko natu tau de'gaga paling kanja amala passangadiko. Sempurna paripurna amalamu, tidak ada amalan yang paling bagus kecuali engkau. Tetapi engkau tetap ruku sujud pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi anu, magi anu, magi anu, makanja mi ge pangkaukenna de' naruku. Maka tidak ada kalimat penjawab yang bisa melindungi kita, karena Nabi Muhammad saja adalah orang yang sangat terbaik, tetapi ruku sujud pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tau, taddampengenga, sugi mi naseng alena, sugi mi naseng alena, na de' naruku suju riolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ipatettongngi Sulaiman. Sulaiman, kalau ada Sulaiman di sini. Sulaiman alaihissalam, Nabi Sulaiman. Tettokko Nabi Sulaiman, tettokko. Iko na paling sugi, paling ngacca, riase'na profesor e. Iyaro profesor e mungkin bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa Cina saja dia tahu. Engkau Sulaiman, jangankan bahasa manusia, bahasa binatang, olokolo missengi. Iya. Iya, macca tomma iya, ko bahasa olokolo macca ma iya, tapi tedong mi misseng. Iya, tedong misseng. Jadi iya, macca ka parenta tedongi. Iya, macca ka parenta tedongi. Iyaro wettukku biasa SMP sebelum lo massikola, uparenta tedongi. Hele, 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 hele. Hoda, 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 hoda. Uparenta makkedaku hele, hele. Iyaro tedongnge laso, suro ka lao, lao anu majarang edangnge. Makkeda ko hoda-hoda, oh, makko edangnge lo pakke. Ya, iya, iya, macca ka tu bahasa tedong. Jangan dulu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi macca ka, sehingga saya tahu juga, tetapi itedomi yakkureng de. Nakia Nabi Sulaiman, sininna olokolo'e, bere-bere, sininna desa maneng. Nabi Sulaiman sugi macca, tapi ruku sujud pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tau mapeddi-peddi mi alalena, na de naruku sujud riolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Daud alaihissalam, dua mi de namalasa, makkeda ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aja lalo ilasaiyang atikku sibawa lilaku, Puang. Nasaba narekko iya namalasa lilaku na atikku, de'na tu gaga massompa ridi." Alalena bonyo maneng. Nakia ruku sujud pada lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko diuttutami mafadi. Seri mundinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Daud, Daud, Daud. De' ga nasempajang, mafadi uttu. Na iko biasa magatosiko." Nasa iya, lilaku mi na atikku de' namalasa, Puang. Na upigau toma, ai, tidak ada alasan jamaah di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada orang gaga bede, gaga. Iya, narekko gaga kia, ya, seppe-seppe gemma dua biasa tu narano karno. Herman Palani, bola samping. Ya. Ko maggatta-gatta, Ahmad apa lagi? Albar. Ya. Narekko makkomiro jamaah Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Yusuf alaihissalam, Yusuf, magartai ga na de' nasempajang. Iko Yusuf, narekko engka paddawa-dawa, tau maddawa-dawa, nalaloko riolona, jarinna nadawa-dawa, nasaba de'na nauding, nasaba naita garatta'mu, na massumpajang muko. Magatosi na magatosi dia sumpajang. Maka tidak ada jawaban jamaah Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka to cantik, na de' naruku sujud ri Puang, na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Aisyah radhiyallahu anha, tau ritellae Al-Humairah, macella-cella watakkalena. Na de' ruku sujud, Aisyah radhiyallahu anha mantaji sabbi jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tau maja messammi, iya maja messang. Ja messanna, ja messangnge iyaro Bilal, menurut saya, hasil bacaan saya, pada lebba tu usi pamuttu otonna. Ah, ini yang kamorita. Usi pamuttu. Iyaro inge'na pada lebba tudu jampu macellae, inge'na, wah, luar biasa ja messanna. Nakke narekko engka tau maja messa de' naruku sujud, maka ipatettongi Bilal. Bilal, tettokko, maja messang inge'na de' naruku sujud. Narekko engka malolo, naresso malolo mupi alena, malolo mupi alena de' naruku, maka ipatettongi matu Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Ali, mappammulai 11 taung umurunnu, mantaji pallepi arona no Muhammad. Sini engkelo ganggu Muhammad, iko tettong riolo nakia pigauko passerona Puang Subhanahu wa Ta'ala. Ko malolo mupi de' iruku, maka Ali radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu mantaji sabbi jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Maka narekko engka iya sumpajangnge, sio'i puasata, sio'i sekke'ta, hajita, maka tentu tu makkeangkei sininna pangkauketta. Saya pernah sampaikan, saya ingin tutup, saya pernah sampaikan di masjid ini. Menurut Al-Khawarij, iyaro ritellai Khawarij, tawaccana sellengnge, iyanaro ahli matematika, nruntui angka noro. Iyaro Al-Khawarij, iyaro Mark Zuckerberg pernah berkata begini, "Saya banyak dipuji, dipuja orang, diagungkan orang karena saya mampu membuat WA, sehingga kemudian seluruh dunia memanfaatkan WA. Sesungguhnya jangan puji saya," kata Mark Zuckerberg. "Pujilah Al-Khawarij, karena seandainya tidak ada Al-Khawarij, maka tidak ada HP, tidak ada teknologi. Karena Al-Khawarij itulah yang menemukan angka nol, sehingga perhitungan sederhana, jamaah." Coba ni narekko angka Romawi, idi pura massikola angka Romawi. Satu, dua, tiga. Attamba-tambaki matu ko lisuki bolata pake angka Romawi. Ko magatti runtu palolongeng na lokal maguru idi. Ya angka Romawi. Tambah-tambah na ya de. Aja na kurang-kurang, aja na kali-kali, aja na bage-bage. Tambah-tambah na bahwa luar biasa sederhana itu angka Romawi. Apalagi kalau perhitungan, untung ada Islam dengan Al-Khawarij menyederhanakan perhitungan sehingga kita bisa membuat teknologi panjang. Makkeda Al-Khawarij, engka puasanu nol, engka sekke'nu nol, engka hajjinu nol, engka sumbangannu nol, nol, nol tambah nol, nol, nol bagi nol, nol. Nol kali nol, nol, nol semua jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Iyapa namakkeangka iyatu noloe, narekko engka seddi lolona, na iyatu engka seddi sumpaja jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi itambai puasa 10, engka seddi itambai haji 100, engka seddi itambai sekke 1000, engka seddi engka supariatta 10.000, engka seddi engka sinolo dessa bilang caga nolo ri munrinna. Tapi kapang ni kapang polo nolo'na, nrebba nolo'na, nrebba seddinna, lisu marsi nolo paringeng, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu passio'na sininna amalata. Sehingga narekko engka elo pakkeangkei, eloki husnul khatimah, kipadecengi passio'na sininna amalata, jamaah yang dimuliakan. Narekko madeceng to iyatu sumpajata tadempengenga, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 186. Iza sa'alaka ibadi inni fa anni qaribun ujibu da'watad da'i. Iza da'ani fastajibu yu'minu bi la'allakum yarsyudun, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad, narekko engka atakku makkutana riko tega ka monro appabeliangngi, jelaskangngi Puangngi, makkeda macawe ka lao ri tungke-tungke atakku. Agi-agi nallau, coba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi nallau, upallomo-lomoiyangngi tau mallau ria, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakia engka sara wabbereang, sehingga kemudian sininna nallauwe warengngi, engka sara, sara'na falyu'minu bi. Aga ritella falyu'minu bi, mateppe'pi lao ria. Aga ritella teppe, wa qalu bil lisani, wa tasdiqu bil janani, wa amalu bil arkan. Ada penna gau-gau penrupai. Naleppa'pi lila, natoddo'pi ati, nagaukappi watakkale. Nakanapi lida, napattojeng ati, nagaukang batangkale, nampa nikanna tau tappa jamaah. Manna posoki angkanna tappakka punna tena nagaukang batangkale. Tena to narekkeng kang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang dikemukakan dalam surah Al-Hajj ayat 77. Ya ayyuhalladzina amanu arka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khairan la'allakum tuflihun. Eh, atakku pura podangi la ilaha illallah, rukuko, sujuko, assompako lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, appigauko ri deceng, nigi-nigi pigaui, saro ri lino, lebbi-lebbi pasar ri akhirat. Makana sawwadu fa inna khairu zadi taqwa. Pada bokongki, pasadiaki bokong. Aja nasalaiki. Yakko lamakmure weddikki nasalai. Nakia malaikat maut de gaga salainna. Natajekki. Nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Ya, tega ko tega lao, yudrikkumul maut, pasti yatu amatengengnge nalokkaiko. Fi burujin musayyada, namu massobbuko ri tembok yang bersusun-susun, pasti namanya mati, naruntuki jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Pada tau mate nageppai bang. De allalengenna mate narekko pakkita mata, masa oto lolo leppe banna, tau matinro ri bolana, naleppo bang oto jamaah. Ya, tania oto leppoi, bang oto. Ya, oto leppoki, engka asuransinya. Engka asuransinya ko oto leppoki. Nakko bang oto wedede isi. Jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, mohon maaf jikalau takziah pada malam ini kembali menggugat kepada kita semua bahwa ternyata semua yang kita lakukan, yallau yang ngolongi dulu na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na de gaga wedding pewaiki, passangadi amala kurangke ripakangka ri dolo, ri linoe. Na de to tu gaga passekke'i agar kemudian tidak terhambur amalan kita kecuali salat. Kalau kita lakukan ini, insya Allah pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala menjamin seperti jaminannya dalam surah Al-A'raf ayat 20. "Alladzina amanu wa tatma'innal qulubuhum bizikrillah. Ala bizikrillahi tatma'innal qulub." Narekko tau mateppe'e madeceng ate kasikiri'na, iyanatu insya Allah ripaduppaiyangngi nasibawa sikkiri pura engkae nipigau ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan jamaah, apa yang saya sampaikan pada malam ini menjadi bekal kepada saya dan kepada kita semuanya, dan juga kepada orang tua kita almarhumah Haji Hajjah Mar atau marhumi, diampuni segala dosanya. kemudian diterima segala amalannya. Mari kita berdoa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan zakirin. Hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad, Sayyidina al-mursalin, wa qarabati wa zurriyati ajma'in minal amilina. Amin ya Allah. Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma ghfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Allah, ampunilah dosa kami ya Allah, dosa kedua orang tua kami ya Allah, dosa sengaja kami lakukan ya Allah, dosa tidak sengaja kami lakukan ya Allah, dosa sembunyi-sembunyi kami lakukan ya Allah, dosa malu-malu kami kemukakan kecuali Engkau ketahui dan kami ya Allah. Allahumma ya Allah, ampunilah dosa orang tua kami, Hajja Marhumi ya Allah. Selamatkanlah dia dari semua pertanyaan yang memungkinkan ia tidak mampu menjawabnya ya Allah. Luangkanlah kuburannya ya Allah. Lapangkanlah kuburannya ya Allah. Berilah cahaya nurmu ya Allah. Allahumma ya Allah, tanpa ampunanmu, kami sebagai hambamu taklah berdaya kecuali Engkau memberdayakan ya Allah. Allahumma ya Allah, tampakkanlah kebenaran, beri kami kekuatan untuk menjalankan kebenaran ya Allah. Tampakkanlah kebatilan, beri kami kekuatan untuk menjauhi kebatilan, kemaksiatan, kemunafikan, kezaliman yang Engkau telah syariatkan kepada kami ya Allah. Rabbana zidna ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.